na ipablow? Blow job na! I-blow mo yung candle nila. Hindi na, video to pre! Si Diano! Wala na ipablow. Si Diano! Video yan, oh! Puta! Ay, ito na. Ito na. Happy birthday! Akin na nga yung kay ko. Walang yan. Maraming marunong mag-blow job! X% sa blow job. Ano, umalis ka dyan! Edward, ikaw mag-blow job. Happy birthday! May isa pa. Papaso na. Ano ba? Video yan, oh! Happy birthday to you. Happy birthday! Pwede masaya. Video yan, video. Video lang talaga, oh. Yes! Ate Ellie! Yeah! Birds! Message! Message sa akin! Happy birthday po. Yeah! Happy birthday ah. Yeah! Bakit ba eh? Happy birthday! Happy birthday. Ang ginawa ko. Nag-reflect. Siyar na ako. Happy birthday na. Oh, birthday message ka namin! Happy Birthday to you! Birthday message! Happy birthday, Ami! Thank you sa pag-invite! Ay, siya. Pre! Birds! Oh, may lalo kang Jovi. Oh, message! Ha? Message! Ang masasabi namin, last mo na to. Happy na. Birthday ba? Bigyan ng jacket at saka... Bigyan ng jacket! Last mo na yan. Okay! Signing off!